Ukraina arbiy bölükleriniñ Qara deñizdeki faaliyetleri Qırımda ciddiy operatsiyağa azırlanğanlarınıñ köstergiçidir. Bu aqta Ukraina Baş istihbarat hızmetiniñ reisi Kırılo Budanov bildirdi. Viyna za more, vid Dnipra do Krımu adındaki vesiqalı filmde bildirgenine köre, Ukraina askerleri Qırımğa kiriş ve qaytuv istiqametleriniñ doğrulığını teşkere. Söz Qırımda rus arbiy altyapısı ve deñizdeki donanmasına ücümler, qazuv külelerine kirişler aqta kete. Крім того, це гарний такий посил для населення, яке живе в окупації вже 10 років. Багато хто з них вірить в те, що їх забули, кинули. Там не всі так гарно це сприймають, як здається. Є люди, які от люблять Україну, але вважають, що її зрадили. Таких людей багато, до речі. Qırımnıñ küçük qasaba ve soqaqlarınıñ isimlerini Ukrainağa qarşı cenkleşken qatillerniñ adlarına deñiştirmek, bu kibi teklifni işğalci Qırım milletlerara komissiyanıñ temsilcisi Zaur Smirnov seslendirdi. İhanetçiniñ fikirince, rus arbiy cinayetçileriniñ isimlerinen manası olmağan Qırım qasabalarınıñ adlarını deñiştirmek kerek. Smirnov Abrikosovka ve Kalinovkanı misal olaraq kösterdi. Ondan evel bu kibi tekliflerni Qırımnıñ işğalci akimiyetiniñ diger temsilcileri de seslendirgen ediler. Один из таких Иванов, не помнящих своего родства, в качестве примера для переименования привел название сел Абрикосовка и Калиновка. Заметим, что в случае с Абрикосовкой речь идет об историческом селе Найман, расположенного в Ислям-Терекском районе и переименованного российскими властями после насильственной депортации крымско-татарского народа в Абрикосовку. Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarovnıñ degenine köre, Qırım işğalcilerden ve cinayetçi askerlerden qurtarılğanından soñra çöplükke kelmeşekler ketirgen isimlerden ğayrı, rus işğalcilerine bağışlanğan abide ve hatıra tahtaları da atılacaq. Мы пожелаем всем мерзавцам и противникам восстановления прав крымско-татарского народа на своей родине, в Крыму, в том числе и на возвращение исторических названий, пойти известным курсом, по которому был отправлен русский военный корабль. Rus işğalcileri insanlarnı Qırımnıñ arbiy noqtalarına zornen mecburiy seferberlik vastasınen celp ete. Qırımda Ukraina prezidenti temsilciliginiñ bildirgenine köre, eñ azından 680 rus arbiyi yarımadada defn etildi, olardan 511-i, büyük ihtimal, Ukraina vatandaşları ediler. Qırımtatar yırcısı Jamala Qırım albomınen Şevçenko adına mukâfatnı qazandı. Keçken sene mayıs ayında taqdim etilgen folklor cıyıntığına 14 halq yırı kirdi. Olarnıñ episi Qırımnıñ farqlı köşelerinden toplanıldı. Yıllar devamında Jamalanıñ taqımı albomnı çıqarmaq içün tırıştı, aman-aman yoq olma telükesi altında qaldı. Albomnıñ taqdim işleri başlağanda rus işğalcileri Kiyev ve etrafına saldırdılar. Amma buña baqmadan Jamala albomnı çıqardı, cıyıntıq noğay beyitlerini, milliy qaraman Alim Aydamaqnıñ ikâyesini ve bir çoq aşq yırlarını birleştire. Досліджуючи цей півостров, фольклор, тугу певних героїв того часу, я збирала себе як пазл і відновлювала те, що століттями знищували, вижигали, змінювали і втоптували, вкопували в землю. Альбом Хрим це і я, це і мій батьківський дім, це наша спадщина.